Hello, hello. Bang gen nuam kik hi hiam cih leh, galvai i gen Israel le Iran ni khat kido kong cih maw, tua pen tuna Iran tena i news ong suah khin ta maw, news ong suah khin ta in bangci suah e hiam cih leh, i Israel tawh ka kidona uh pen ka kapnopna mun teng uh kap khin ta ka hi uh ciangin ah tun pen gal zo ta hi ung, tua manin kap kul nawn lo hi cin ong cawnyak khia ta maw. Tua hi ciangah tununga kong pulak khiatna bangci kei hiam cih leh, Pu Trump in ah Israel kumpipa gei-ah tawmvei nana lungngai phot in, bang hang hiam cih leh Iran tawh ka kiho uh man dektak ta hi, na lungsim na kem lai in ci maw. Ci-in ah tu Israel kumpipa ho ahih ciangah tua mana ni khat ong kikap in Iran zong khawl pah, Israel zong khawl pah. Tu tengah bang thu kikum ahi tam maw ci-a kong gen pen bang e hiam cih leh, USA kumpipa in ah Iran te gei-ah na khawl kei a leh na gam sung kong nuaicip ding hi cih warning khauh taka na pia ahih ciangah tua pana Iran zong lau in a khawl tai ve. Hin, ahi hanga aman tua thu pulak lau in ka khawl hi, warning ong pia ahih ciangin ka kihta ta hi cih pulak nuam lo ahih ciangah Israel pen ka zo ta hi cin gam le lama thu gen kik ta maw. Tua zong i phawk mahmah ding khat ah, tu ciang a zom ah tu laitak pen i Zogam sungah minthang lawmte, i ZNA e hia tua galkap ong ding thak ten a mi that ong ci ta leuleu mate. A masa ZRA ten mi that ci kidaisak ziahziah thautawi khempeuh in a zom a Zoland ten that hi leuleu mate. Kidaisak leuleu tun ZNA a ina tua ten mi that ci leuleu. ZRA Zoland kiciansa lo a dingkhia in ah mi ong that kik ahih leh, ken a tunga ong gen kai ve. Tua ong ding thakte zong ken ka pahtawi thei nai kei hi, bang hang hiam cih leh amau lungsim bangci ding cih thei lo ka hih manin kong pahtawi thei nai kei hi kong cihna pen a dang hi lo hi. A ding masa ZRA pen Zomite i kinghakna i galkap lianpi hoih ta le hoih kei ta le tua hawmthaw a no ong ding kha na hih ua le hoih tuan lo ding cih lungsim khat gel ka hih mana ken tua mana i ong pahtawi thei lo kai ve. Nong zong nong telsiam dih uh maw? Hi khat ah. Tua hi tak ciangah tun kong upmawh bang lian ngei mah hi maw hi lo maw pen, hi no i thah hi kei a le pen no pen hoihtak thu na kan uh kul ta hi. Mi khempeuh i no i tungah i a mit uh le a lungsim uh tung gai ta maw? Tua hi ciangah hi tangah ZRA te na phawk dih uh ah i bangci tua ong ding thak hi ta leh, Zoland hi ta leh, ZRA bangzah takin ong hawmthaw in hi mah ta leh pen no in khutnuai mah hi maw? Ei i nungsanga thau ong tawi pan ahih ciangah eite pen thau tawi masa hin amau pen thau ong tawi na nung ahih ciangah i nau khat mah hi maw? I nau khat mah ahih ciangin ah i thu pen na hilh dih uh zong kisam e. I mudah lo din thu hilh din a paizia deihtaka genpih dih tu pen kisam hi. Bang hang hiam cih leh uten khial in naute khelh cianga taigawp dih maw satgawp dih maw mate piang thei lo e. Tua ahih cianga i no pen i a lamlak nana hoih pha lo na hi uh ciang uh amau zong na nung ong zui ci mai ni maw? ZRA te nung ong zui hin a khut ong khial to. Tua hi cianga ZRA te nin a na phawk dih uh a no pen pitmat a lian pen khatna i Zogam sunga i galkap lian pen na hi uh ciang uh a no pen nong khauh uh kul e, khauh kul. I itna tak tawh ong khauh dihna ong hangsan taka nong kalsuan uh kul ta e maw? Kong gen tawntung mah banga citak dih, hangsan dih. Tu hi le pen no i nuai-ah i a team uh a teng khempeuh pen ong kuan dih hi le lai ve, ong kuan dih cih ciang a na mai uh ong kuan ngaungau dih hi tuan loin, amau tua citat ahih ciang ei zong i tua citat kei a le hoih kei va kei cih pen, aw, i ute tua dan gel ahih ciangin ah i ute hung kei leng kuan hung dih mate, i naute hung kei leng kuan hung dih cih pen lampi khat pen ong om to thei. Tua ahih cianga ZRA pen na hat uh na khauh uh kul. Tu ciangah hih tengah khat ah thau tawh bek hi lo, thau tawh ana len lo dih, thau tawite na, thau tawh ana let bel let dih mah hi, ahi zongin thau tawh hi khin lo e. ZRA te na phawk mahmah dih uh a, tuna ama mel a tuang ngam lo Pu Trump i mel a tuangsak thucin thuthak, thuthak e hia, thucin thuthak e hia, tua Pu Trump i mel a tuangsak, ama i mel a tuangsak ngam lo pa, tua pa zong pen zong khia unla man leu cin. Tua dalan i cihte pen i tununga Zoland tenah i PDF tenah ci mai ni, i amah ko i ZRA te i sat, Zoland te sat a a si hi lo hi, Zoland te pen mihai hi lo hi cia khat pan a phatphat mate. Zoland tenna i ama i natna tawh a si hi cia a kipulak heh pa mate. Mate, tua dalan a cih sanga tua thucin thutak i Facebook suah khempeuh, a lai suah khempeuh na en leu cin zuau vive tam luai hi ciangin tua pa pen i bang cih dih. Na man uh zong i na that kei unla thu hoih tak hilh leu cin. Tua pen na khoih lo uh phamawh dih mate, bang hang hiam cih leh India hi taleh, Kawlgam hi taleh, Zomi a kikhen thei om lo, leitung bup ah Zomi ahih leh pum khat hi ziau e mate. Tua hi cianga ZRA te siatna dih a lai a tawntung hih pa pen i na khoih lo uh phamawh e, na mat lo uh phamawh hi. Na mat ngam kei ua le zong a man ngam om lel inteh hin, a man ngam dihte sawl mai leu cina. Tua pa pen ama mel zong tuangsak ngam lo ahi cianga i Pu Trump i mel tuangsak in, tua hi tak cianga tua a Zomi ZRA te ahi zonga ong gensia ten, ong gensia tawntung pa pen tua pen na khoih lo uh phamawh e. Tua pen Zomi galkap na hih leh, Zomi hing na cih nak ua le hih dana zuau phuakphuakte pen na khoih lo uh phamawh maw. Tua hi ciangin ken hih kong pulak khiatna pen amah pen bangbang hi taleh huih laka tenga mate ahi zonga ken awlmawh lo e. Leitung siamna citeng siam mah taleh ken i na khoih lo uh phamawh ei cih warning ong pia ngam khin ka hih cianga no i khut sungah om ta, ama i vang bei ta maw, ama i vang bei ta. I plastic bang hileh, i bungkhawng bang hileh a guarantee bei in a kitam dih hi ta hi. Tua hi cianga tua pen i na khoih lo, na mat lo uh phamawh e, na man kei phial uh zongin a warning khauh tak pen na piak lo uh phamawh, ahi zongin a tungah khut na khia kei leu cin cih pen ong thum nuam ing. Tua hi ciangin Zomite na hat lo uh phamawh. I mipihte a sisak dih hi lo in a cidamsak dih, a nungtasak dih, a thanemte tha pia dih mate. Aina a tukte, a tho zo lote phong dih, tuate hi. Tua hi ciangin a hih dan i gen tak ciangin a hih dalan cia a sipa le tua thucin thutak pa pen koi dalan zaw hiam? Tua thucin thutak pa pen dalan zaw maw? Pu Trump i mel a tuangsak, ama i Facebook ah na en leu cin ama mel a tuangsak ngam lo mihing limlim pen a bangkua sungah zong thuman ngei lo dih. Miguta ahi ke, miguta ahi zong a kikhel thei lo. Angkawm ahi zonga a kikhel thei lo. Zuauphu ahi zonga a kikhel thei lo. A bangkua sungah lungnopna pia ngei lo. A tanute zual zang mah taleh, a tapate zual zang mah taleh, thuhoih a hilh ngei lo, a pumgup minam ong suak dih hi maw? Tu ahi cianga Facebook a mel a tuangsak ngam lo limlimte pen amau i paizia pen tua hi ziau lel. Tua hi cianga tuate pen hehpih dih hi lo in a, siansuah tuakte siansuah dih ahi zongin that lo dih in a, a mawhte mawhsak dih in a, ama hanga innkuanpihte sukha lo dih. Tua pen ZRA tena, Zomi tena nong phawk dih uh kisam ei. Lungdam ei, tua zah ci ni maw tuni a ding.